hümn kuulatud ja peagi läheb ka mänguks. Vaatame kõigepealt koosseisud üle. Mida siis tänaselt mängult oodate? Noh, Pärnu poolt mingit erilist optimismi ilmselt leida on raske. 12 mängu on järjest kaotatud. Vaatame nüüd, Reits läheb löögile. Nukov, peaaegu ristnurk ja Nukov väga ilus löök. Oli küll ettepõsti, oleks võinud tegelikult kallast ära tõrjuda, aga väga, väga ilus meisterlik. Mängitakse äärele. Pall kasti oma värav. Kas oli Villota või oli... Oli keegi teine, vaatame Villot, nad näidatakse kaadris. Tundub, et tema oleks isegi liiga enesekindlalt, et see on võibolla selline laisalt, et ei ole sellist sportlikku viha. Ja oi, kui ilusa värava siit suudab Volkov lüüa, aga selle värava ilusaks teeb loomulikult siis kauglöök. Mäng rünnata ja võibolla ei suuda nemadki. Ja nüüd antaks läbi sealt Volkovile, kes läheb üks ühele. Näitse keskele ja Saavin lükk tühja. Meestel on nalja naban ja Pärnumehed tahavad sulluseisu. Sillame hüüdmist, et ilmselt on siis ka Sillame fännid staadionil. Vaatame praegu vaprusvariant ja on olemas! Pärnu vapruse värava Jako Kanter, värava autor ja 4-1. No teine poole on Pärnu tulnud elevamalt peale ja fännid ja kiirust arendada. Aga nüüd ja läbi sööt Volkovile ja... Seis on 5-1. Volko jätab palli Saavinile. Saavin lükkab palli tühja. Sellist väravat me juba täna oleme näinud. Ja Kalkini. See on ka rannas väga hea. Vaatame nüüd Sillamäel võimalus lüüa ja 6-1. Ära lööb Aleksandr Volkov. Pallile kaitse pea, pall alla ja pall võrku. Tema kõrval, et see oli ikka väga kehvasti. Nüüd on Ronaldo võimalus lüüa värav ja lööb Ronaldo, lööb värav Ronaldo Tiisma. Tema siis Sillamäe vastu tuleb hästi välja ja lõida ju. Kutsarevini ei jõua sööt, kuigi ma ei tea, kas see oli Petsonis või Kutsarevi oleks nüüd vastu tulla ka. Ja oi, kui ilus värav! Aleksandr Volkov murrab läbi ja lööb palli sisse. See, mis tal esimesel poole ajal eriti ei õnnestanud, teisel poole ajal selgelt paremini. Väga tehniliselt murdis sealt läbi ja löök lendas lihtsalt taevasse. Ja kohtunik ütleb, et tänaseks aitab, mäng on läbi, 3 bilet. Peatreenerid lähevad suruvad oma vahel kätte.